Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä rɔɔdan pal piny kɛ liɛŋ ruac ɛn ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, nhɔkä jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kä der notification bell der jɛ tuany. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ban lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ, lɛr ɛmɛ ɛ rɛy wec kä Nasir, jɛn naan go̱o̱rɛ ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛnɛ ta̱a̱dan ɛn ben dee kɛ jɛ, rɛy wec kä Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Kɛ nhiam, kɛn kɔn wä nhiam, mɛn go̱o̱rɛ ɛn ɣöö bä nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Wec ɛn cɔal kɛ Wi̱i̱ Ya̱r Adiw. Wi̱i̱ Ya̱r Adiw, ji̱n mi ŋäc ji̱ luɔtdɛ min yɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ nhiam ɛn bä la̱r yɛ, Wi̱i̱ Ya̱r Adiw cɛ te thi̱n kɛ ruɔ̱n 2013. Okay? Cɛ te thi̱n kɛ ruɔ̱n 2013. Wi̱i̱ Ya̱r Adiw pay bi cak kɛ dɔ̱ŋ ɛ 2014, 2015, a bi kui̱c ɛmɛ. Cɛ te thi̱n wal Wi̱i̱ Ya̱r Adiw. Kuany Lual Thuan thilɛ jɛ Wi̱i̱ Ya̱r Adiw mi ŋa̱ckɛ. So, mi ti kɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ kui̱dɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n, derɛ jɛ nyuak gua̱a̱th mi kiɛ derɛ jɛ gɔ̱a̱r piny. Kɛ mi da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ. Wi̱i̱ Ya̱r Adiw puɔ̱nydɛ, ba ben cak kɛ kɔr kä mëë ca naath cakɛ näk rɛy wec kä South Sudan, mëë ca Nuäär cakɛ näk kä Juba, kɛ 2013, ruɔ̱n 2013. Ɛnɔ gua̱a̱th ëëdan ëë ca Nuääri cakɛ joc thi̱n. Kiɛ mëë ci Ja̱a̱ŋ cik Nuäär ci kɛn kɛ näk. Kuay lɛ bi cak kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci Ja̱a̱ŋ, kɛ tɛɛt kɛ ni kɔ̱kiɛn kɔn tëë ci rɔ̱diɛn mat, mëë cikɛ ben rɛy wec kä Nasir, kɛɛl kɛ Nuääri te kɛ kɛɛl, mëë ci kɛn i̱ tëë kɔn te te kä Nasir la Nuääri, te te kä Nasir la jiɛc ɛn bo̱r, mëë cikɛ Nasir ci kɛn ɛ däk, cu kɛn cu pua̱r rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi, kä cu kɛn rɔ̱diɛn cu moc kɛ dhɔr, mi cɔl kɛn ɛ Wi̱i̱ Ya̱r Adiw. Wi̱i̱ Ya̱r Adiw cɛ te thi̱n wal, but nɛmɛ, ɛ nyuthɛ kɔn riɛk ëëdan ci rɔɔdɛ la̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan. Mi guic kɔn ɛn Wi̱i̱ Ya̱r Adiw ɛŋu luɔtdɛ mɔ. Dee kɔn dan thiec. Wi̱i̱ Ya̱r Adiw tim kɔn ɣöö ca Nuääri kɔn näk kɛ 2013. A jɛn a tuɔɔk ɛn mɔ. Nyuthɛ kɔn mi cɔɔdɛ kɔn la̱t kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Wi̱i̱ Ya̱r Adiw, ci ba̱a̱ rak duŋ decnɛ mi te thi̱n wän. Pay bi cak kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä South Sudan, gua̱a̱th ëë ci Ja̱a̱ŋ cikɛ ben kä Nasir, cu kɛn go̱l bɛ pua̱t thi̱n, cu kɛn cu tekɛ run ti cuɔ 11 thi̱n kiɛ run 12. Kualɛ bi däk ni kɛ jɛn, ruɔ̱n 2025. Ɛ jiɛc ɛn bo̱r, gua̱a̱th ëë ci gak cɛ tuɔɔk thi̱n, kä gak ëë tuɔɔkɛ, ɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci jiɛc ɛ bo̱r ɛ lat ɛn ɣöö go̱o̱r nɛy Unified Force, ci nɛy SSPDF ɛmɛ, mi te ci rɔɔdɛ ben cak wec ɔ cɔal Wi̱i̱ Ya̱r Adiw, ci nɛy ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö kɛn te nɛy ko̱r ɛ kɛn ciaŋ, kɛ kui̱c ɛmɔ dee kä woc rɛy wecda. Nɔmɔ ɛ jɛn ëëdan ëë ci kɛn, mëë ku ko̱r kuc lɛ nööŋ rɛy wec, kä Nasir nɔmɔ. So nɛmɛ, canɛ min tuɔ, canɛ min da̱a̱n lɛ rɔɔd gua̱a̱ canɛ jɛ min liŋ. Ko ti ti kɛ ti yurɛn la̱n wal ni kɛ 2013, a ben kɛ 2015, 17 gua̱a̱th ɛmɛ, a ben kɛ 18. So canɛ min back up a little bit kɛ min da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ, rɛy wec kä South Sudan. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ, kɛ go̱o̱r jɛn wä ben lan mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Ca lat ɛ wä nɛnɛ, SSPDF kɛ Agwelek Force, kɛ Abishok Force. Kiɛ dee in diaal a tɔ̱ tin bee tämɛ rɛy wec kä Nasir, a wa kɛn cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ Gɛl Acial, a wa kɛn, lät kɛn, kubri, you know, kubri mɔ, mi bi wä kä Doma Payam, ala bikɛ Doma Payam bi kɛn kul ŋuɔ kui̱c, bi wä kä Wulaŋ County, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee kɛn, ta̱ŋnikiɛn, kiɛ dibapnikiɛn, wulinikiɛn, mɛn trucknikiɛn, la pickup truck dan, la thurbil la that yinyɛdan, duɔ̱ɔ̱pdan dee ben kui̱c kɛ jɛ, wa ka thi̱n rial kɛn ɛ kä. Kɛ dee kɛn, kul ben kui̱c ɛmɛ. Ci rɔ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn, ben kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö, ta̱ŋni kiɛ wulini, kiɛ la ta̱ŋ cɛ rɛ dibap, ɛnɔ kɛ wulini ŋäc kɔn wulini, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ, ca lat ɣöö kɛn ka thi̱n, ci na ruac kɛn i̱ ten wi̱nɛ mi ti lät nam naan lɛ rɔɔdɛ. Ɛ kɛn ti kɛn kɛ ta̱ŋni da̱ŋ bäŋuan, kɛ wulini da̱ŋ dhieec, kɛ pickup truckni ti cuɔp kɛ wäl, ɛnɔnɔ. Kɛn lät kɛn bridge, kä Luny Dɛŋ Yuel, ala Luny Dɛŋ Yuel bridge, mi wä kä Doma Payam, kä Wulaŋ County, kɛ ɣöö dee kɛn yier kɛn cu ŋok, thia̱k, dee equipment kiɛ la military equipment tin kɔn jäl kɛ kɛ, dee kɛn kulɛ ja̱l a lɔr, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan bi kɛn ko̱r bi kɛn bi tuɔɔk kɛ jɛ. Nɛmɛ, mi ca lat inɔnɔ, jɛ lɛ dan go̱o̱rɛ ni wä dee nyuak a yɛ kɛɛl, wi̱cdun a ti cuŋkä kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, ni banɛ nyuak jɛ kä mi rɔ̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn, ci riɛk ɛmɛ, cɛ tuɔɔk kɛ jɛ nɔnɔ. But mɛn bia ŋa̱c kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ɛn tämɛ, ɣöö bi ko̱r la thuɔɔk rɛy wec kä Nasir kɛn Wulaŋ, Bɛ la thuɔ̱k, ban lɛr rɔ̱diɛn mi bëë rɛ jɛn täämɛ banɛ jɛ lɛ ni jek. Bɛ ben kɛ kɔn lɛr kɛ nɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.